Da się przejść bez zabijania i się nie wać. Ale co się nie wać? Ale ja chcę zabijać. Kurde. To nie jest gra o niezabijaniu, to jest gra o zabójcy. Agent 47 to jest zabójca. Nie masosz, nie luftinspektor, nie Hasio Sznupek. Ino zabójca. Zabija ludzi. Dobra, cio. Gdzie ja go widziałem? Sadzę własny budynek, żeby zatrzymać. Dało się ładnie przejść tu. Po prostu wykonaj robotę. Ładny czas mam. No kaj mam teraz pójść? Wstrzymał słońce, ruszył ziemię, polskiego wydało plemię. Dowiedz się, co to było. Clock is ticking. Nie pomagacie. No dobra, kto tak pajacuje? A, to nic nie widz, nic. Masz też dodatkowe zapalniki? 1, 2, dużo, 5 gości. Ten leje z dachu. W ogóle świnia wieprz. Sorry, gościu. Stał na dachu. No matko. Stał na dachu bołseleniem i z ze dachu polskiego wydało plemię. Etwas Kultur muss sein, ja? Dobra, cio. Dodatkowe zapalniki? Nie no, pst, nie przejdę obok nich, no nie chuja! Czego przypadkiem nie zdążę kamień? Wstrzymał słońce, ruszył ziemię, śląskiego wydoło plemię. Ustawione w sektorach A do C. Uważać, gdzie stawiacie kroki, nie chcę... Ja pierdyle. Co się zwiedza? Przeszł rzech, cio! Przeszł rzech. Przeszł rzech. Jocie suna. Jak ją mam przeleźć? No nie przeleza, no! Co mam zrobić, mamo? Szyb wentylacyjny... Co? Cio, wiem! Jezus Maria, pół minuty! Glacok, prosza cię! Prosza cię! Prosza cię! Ja już nie proszę, ja błagam! Jezus Mario!
Nie! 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 To nie do tej miał strzelać! Nie! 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 Proszę, nie! Nie!